¿Qué son me dicen? ¿Me dicen? ¿Qué son me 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 dicen? ¿Qué son moments later. ¿Hasta ahí te dije? ¿Chamna qué? ¿Está bien? ¿Chamna qué? ¿Qué? ¿Eso me dice nada? ¡Damn! ¿Entra guay o no? ¿Para no mandar boy ahí? ¡Ay, chévere! ¡Uy, chévere! ¡YouTube! Gửi mày, mình cho một anh à. Cho ăn một cái kê. Cái kê xô mì hết rồi nè. Mà nè. Cái xô mì hết rồi nè, cái này chưa gặp, chưa gặp, chưa gặp. Này nó cái đảo bây giờ. Cái đảo lấy cái xô mì hết rồi, chưa gặp rồi. Damn. Em yên nè, vời nè, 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 xô mì hết rồi, vời. Vời hả? À, bà năng trâu hả? Nè, xô vời. Hơi nè, trâu hả? Máu kia kìa. Đây là chụp thứ ba mà.